Ini kita ang pura horus se blog starting climate tongo tam ni bagai hingke regular blog rama ni hingke yang wan setelah yang kami bawa blog rok ma dia ayang go hingke bisa Airtel network komano abon bagai ta hingke yang go hingke tabuk tam sana sin yang go hingke network le full mano haifano current kiri jaga-jaga hingke kisa wati phekeng ke no current disturb ngi tongo hingke abon bagai tini blog rok se ma khlaiya ngi tongo ni tabuk se blog khaide starting khai tongo Jek khana blog no rei de mano rime saimia khana rime yang ke ba khana time dino phana ro nai da ye nai tong di tinin blog no ke horror ke chicken ready khai box sai re bai jak ani manai bri bai chila ani manai chila ya chicken no sangai dong thas ke khamna nai jong kha yang go Awon bagai tau koloi ma tongo. Gang tabu ko muino ta kisa koloi nai ho jagawo bate kisa tia ke risi nai. Angor tabu bate ri rikha amor tabu kisa ko mikhang ke kari rinai. Go hingke tini kha tebo ani manai ne pujara dan bagai ready khlai tongo goro joto do ready khlai bai ja komoke prasad joto thailik rok sini nok ni thailik no hingke amoke sini nok ni thaipong okuruk bu sini nok ni no joto no nok ni ready made thailik bu nok ni taisido omorokhe bazani paimani ready khlai bai jak joto no ojai no naisingi tongo holoi ready khlai na bai jak ayo dokona naisa koita nai tongo bokhe ayong ayong ni thadi iko nokla wa sasukja nokla norong ke tam hin samia sangke to nokla hino ke soni pujang ke to nokla no maro khe diba abon bagai lai hola joto no nokla wa sukja lai hodi ke norong nokla si kaba iya bo sing khola sangke nokla wa pujar lai tongo norok no phunoka ke oro joto no joma asuk lai jak ma songba asuk jak ke pila langai tongo ke ba current bai abo bai no salam lai tongkha tai kong ke ojai phaya sini hine joto no ready khlai tongo norok ni kumui bu yango kuruk sramai tongo ani manai khe naikra rai tongo ke abono no angkhe asugoi nai tongmani mui songto tei ke yango mangso bo boksa jak ke ba angrom liya nikhe busung naithok ke thoi tongkha khakamai sangjak mokolok kusung brane Muikha bateri klangmani ketegai tongkha hingka yango pujara tetei tabu phainai phayo bote busuk komikha hanei amukhe soni puja order fo maidong sabo bai blai oi he tui somi rudi Okay, hang mui kari rikha gas off khayei ge mui khopali ton sinai Thaipong buslei mosodeng ge ani belai kheno favorite aboni bagai tabu thaipong buslei mosodeng khaine maijana ni hinei yogoi tongo taiko ai khe tongo oro mui koitrai songjak omokhe dipone thaipong buslei mosodeng Omokhe next day o hingke diboro tamangai tongke kuruk sini nok ni kuruk phaina nai tongmani se pura asake piya bango o jaga o hingke sarai darani bwsla hingke pura piya warjagai marani tongo hingke ko naidi jam se pura somsasa klaijak iko naidi haifano mas masaya asake buphang kuchuk ongoi tongo khaknai bwkari hingke ba machaya tai tabuk se dara bongaro thangai thaisok khagai ti phaimani hingke norok no to thaisok buphang phunogoi malia tamni bagai hingke mobile charge rei klangai thanga nogo watui somsasa nogo somsasa hingke watui phaina nai tongo hnai iko naidi hingke malda thaisok de hin asuke toru omo thobo thogo hingke tei hingke kamranga boti hingke dara songoro hingke thaisok buphang asuke bango tamsanai tamsaya
Borong sunot thaisung na phaidini sakang keba na phaikya sininok bai kisa haksa lo asuk ba haksa liai kona dingke thaisuk mon bai jakse mosodeng khaina ka tabukhe hingke amo hingke khana anchala songna rohna ni hinai khagaina kha